na tabolus di ngolunta i. Tung sonang do rohangku, adong do Ho di ngolungku. Huhilala do holongmu hasea, sonang rohangki jonok di lambungmi. Na satolap ni gogongku, bahenonku laho pasonangkon Ho. Sada do pangidoanki, asa tung sonang ngolungki. Hasea, dongani ma ahu, saleleng ahu di portibi on. Holan Ho donganku ito, di sude angan-anganki. Hasea, tiop ma tanganku, rap hita tu dolok tu toruan. Satahi saoloan. Ima mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Amanami, inanami, hita saluhutna, suhut paranak, suhut parboru, saluhutna hamu angka na umparsangapi hami, ala lumobi ma di anak dohot boru ni hurianta, si Erwin Simanjuntak dohot si Erni Sidaon, na mangoloi hami di bagasan sadari on. Jongjong di langaran ni bagasan on, jala pasupasu bagasan hata ni Debata, hujaha di parsaoranta, lumobi di parsadarion na dua, hupillit do sian Johannes bindu 13 ayat 35. Songon on ma tarsurat disi. Apala sian on ma tandon ni halak saluhutna hamu siseanku, molo masihaholongan hamu. Apala sian on ma tanda ni halak saluhutna hamu siseanku, molo masihaholongan hamu. Johannes 13 ayat 35. Hita saluhutna ganupan saporseaon na pinasangapan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Martanda do saluhut ngolu ni jolma di hasiangan on. Jala ingkon adong do hatandana asa tarida hadirionna tu angka jolma na di humaliangna. Godang do parange na pinodahon ni Tuhanta Jesus Kristus i, na ingkon ulahononta. Songon hatandaan ni naung tubu tu abaranta be silang ni Kristus di pardalanan ni ngolunta on. Jala maol mura do patupahon i. Maol molo sonari hita mangulahon. Alai laos mura do patupahonta i molo olo hita rade mangulahon i. Sadari on di na ro hamu tu bagas joro ni Tuhanta on, manjalo pasupasu pardongansaripeon. Ndang holan gogo mamasari, arian dohot botari, laho papungu sinamot na naeng sipingkiranmuna na dua. Alai boha do asa tuk rohamuna na dua masijangkonan mangarajumi bahwa si Erwin bukanlah laki-laki sempurna, tetapi si Erwin memiliki kelemahan pada dirinya. Lalu si Erni sebagai istri soripada tidak perlu melihat kekurangan itu. Alai lam matoras ma bertumbuh cinta kasih yang kalian miliki itu harus bertumbuh, bertumbuh setiap hari, setiap waktu, bertumbuh dan berbuah. Unang adong na uga-uga, na ro komandan, ina si Erwin, ndang boi songon i tuan nami. Jadi, nang pe ho komandan, unang pola sai marondong, au do komandan. Patudu ma hadirionmu songon komandan. Marhite-hite holong ni roham na balga, na ias pasahatonmu tu si Erwin. Loja ma mamingkirhon, boha bahenonmu asa torus marlas ni roha si Erni on saleleng ngolu. Ala molo marlas ni roha si Erni on bahenonmu, marsinondang ma isi ni bagasmu. Alai molo jut do roha ni si Erni on, tangis ibaen ho ibana, marsak ibana, mangkolum ma bagasmi. Ndang dame be. Dope ndang lomo roham mulak hatop-hatop sian parkarejoanmu. Atau aha au hatop mulak. Na marbada do nang hami. I do dohononmu. Alai molo las do roha ni si Erni on bahenonmu di tonga ni bagasmu, gabe tamba hasian ni roham. Ro mandapothon ibana. Ia ma dirimu do si Erni on. Alai unang baen marsak, unang baen tangis. Au do mendalani sian negara. Harus menciptakan kebahagiaan itu menjadi milik kita. Firman Tuhan, hata ni Debata on ma hujaha di parsaripeonmuna na mandok, masihaholongan ma hamu. ma di hita bagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon sipelebegu. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata marhite tu buku ni panghobassaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma, ndang denggan sasada i unjung. Dibahen ma di ibana sada boru pangurupi di ibana manang angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niulina, ia so ala ni na marmainan, na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na serang i. Antong na pinadolok ni Debata ndang jadi serangon jolma. Songon on do nidok ni Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parnihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangadopi dirina dipophopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida, sangap bahen hamu nasida, songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be, songon pangoloi-Na di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parnihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porlungan, dongan, mardongan galang roha na di tondi pahangi ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marpalangehon hata ni Debata ma hamu, sumoluthon parsirohaon dohot habasaon dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipahomihomion ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut riling ni roha, muruk, rimas, panunggahion dohot paninsahion i dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu, ai i do rahut-rahut ni na sumendenggan. Dung i, dame na sian Debata, i ma mangarajai bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibereng hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu baen jolo di ho ale pangoli si Erwin Effendi Matondang. Olo do ho mangkatahon jongjong di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dibagi roham do si Erni Novianti Tindaon na niririm on, gabe dongan saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho manganju-anju hagabeonna, tung sura humuran parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma: Olo. Na manungkun ma ahu di ho ale inang si Erni Novianti Sitindaon, niririm ni si Erwin Effendi Matondang on bahen dongan na saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dibagi roham do si Erwin Effendi Matondang on gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalahon hatureon maradophon ibana dohot marparangehon parange na badia, paboa marpistik ho, jala na so tupa mahidorok ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma: Olo. Amen. Didompakhon Tuhan Debata ma hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Sama pilihan yang utama umum di Debata, tapaunduk be ma rohanta, partangiangan hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so bibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparsiak hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiMi, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amen.